Temat, który sobie wybrałem, aby dzisiaj się nim z Państwem podzielić, to nauka, media, sztuka, czyli o obecności Kaszubów w życiu intelektualnym, artystycznym Gdańska. Podtytuł jest bardzo ambitny, próba portretu zbiorowego. To jest trudne do zrobienia, ale pewne fragmenty tego portretu zbiorowego próbuję przedstawić. Ale zacznę oczywiście od tego, abyśmy nie zapominali, iż Gdańsk jest miastem, który charakteryzujemy przy pomocy kilku takich kategorii, na przykład jak pogranicze. Pograniczność, czyli miejsce, gdzie stykają się różne środowiska, różne społeczności, różne etnosy, różne religie, różne języki. To jest kraj, w którym dochodzi do styku ludzi z różnych światów. To jest środowisko, które przenika się, gdzie dochodzi do zetknięcia, ale też do przenikania i to w czasie tej mojej opowieści będzie bardzo mocno zauważalne, choćby w postaci tych, którzy przyszli tutaj, przywędrowali z różnych stron, z różnych odległych niekiedy zakątków, a bardzo mocno weszli i w środowisko gdańskie, i w środowisko kaszubskie. No i właśnie w tej wielokulturowości, multikulturowości, w tym pogranicznym świecie, jakim był Gdańsk, stykali się bardzo różni ludzie i w tym kontekście trzeba powiedzieć, że Gdańsk jest na ziemi Kaszubów i społeczność kaszubska była tutaj zawsze obecna i staramy się to podkreślać od już szeregu lat, używając też takiej formuły: Gdańsk jest też miastem kaszubskim. Celowo przywołuję coś, od czego zaczęło się ten projekt Gdania Kaszubia, który właściwie był inspiracją wynikającą z rozmowy z prezydentem Pawłem Adamowiczem, który na jubileuszu Instytutu Kaszubskiego powiedział: zróbcie coś z tym, opowiedzcie tę kaszubskość Gdańska, i stąd pojawił się ten pomysł, czego przejawem była i konferencja, gdzie mamy tutaj stronę tytułową książki, która była efektem tej konferencji, ale przede wszystkim kaszubski wanożnik, czyli to oprowadzenie, ten spacer po Gdańsku śladami kaszubskimi. Ileś tam postaci, miejsc, wydarzeń, instytucji, które są bardzo ważne dla społeczności kaszubskiej, ale jesteśmy przekonani, że są też bardzo ważne dla społeczności gdańskiej. Można by oczywiście, szukając tej kaszubskości Gdańska i wpływu obecności Kaszubów bądź osób, które ze środowiskiem kaszubskim są powiązane w świecie naukowym, literackim, artystycznym, w sztuce, w życiu intelektualnym, można by poszukać takiej wycieczki w przeszłość i znaleźć choćby tę postać, która stoi przed Biblioteką Główną Uniwersytetu Gdańskiego albo która została upamiętniona tablicami na ulicy Straganiarskiej w miejscu, gdzie mieszkał, czyli Krzysztof Celestyn Mrągowiusz. Postać bardzo ważna dla Gdańska w opowieści o Gdańsku ewangelickim, o Gdańsku polskim, o Gdańsku naukowym, o Gdańsku intelektualnym, ale też postać niezwykle istotna z perspektywy sprawy kaszubskiej. W 2026 roku będzie dokładnie 200 lat od tej pierwszej wyprawy, badawczej wyprawy Krzysztofa Celestyna Mrągowiuszka na Kaszuby, na te dawne ewangelickie Kaszuby w okolice Słupska. Wyprawy, od której właściwie sprawa kaszubska się zaczęła, bo Krzysztof Celestyn Mrągowiusz odnalazł tam dziwne druki, o których niewielu wtedy wiedziało, że w ogóle istnieją. Opublikował je daleko stąd, w Szczecinie, ale wywołało to ogromne zainteresowanie w świecie slawistycznym, w świecie naukowym, a jednocześnie tenże Mrągowiusz bardzo mocno występował w obronie praw języka polskiego w Kościele ewangelickim. Niewiele osób wie, że nabożeństwa w języku polskim dla ewangelików w Gdańsku odbywały się do połowy XIX wieku, właśnie za sprawą Krzysztofa Celestyna Mrągowiusza. Niezwykle ważna postać, niezwykle zasłużona dla sprawy kaszubskiej i niezwykle istotna z punktu widzenia życia intelektualnego i artystycznego tutaj w Gdańsku. Można oczywiście zrobić skok o kilka dziesięcioleci dalej i przywołać to środowisko, które w Gdańsku bardzo mocno zaistniało, czyli to środowisko, to pokolenie właściwie
działaczy młodokaszubskich, którzy w 1912 roku odbywają zjazd założycielski swojej pierwszej organizacji, w ogóle pierwszej organizacji kaszubskiej, nie gdzie indziej jak w Gdańsku i to w samym sercu Gdańska, tuż przy Zielonej Bramie. Spotkanie osób, które były nie tylko zresztą ze świata kaszubskiego, tutaj wprost z Kaszub, z Gdańska, ale przyjechały z różnych miejsc ziem zaborczych. Osoby, które były dziennikarzami, publicystami, literatami, działaczami społecznymi. No i tych inicjatyw jest związanych z ruchem młodokaszubskim, z osobami, które animowały ten ruch, tych działań było tutaj bardzo dużo. Mamy na slajdzie, widzimy tablicę poświęconą właśnie miejscu, gdzie odbył się zjazd, ale mamy oczywiście Gryfa, którego przez pewien czas redagował i wydawał w Gdańsku Franciszek Kreński. Mamy Drużbę, pierwszy numer Drużby z tym pięknym wezwaniem Drużby, czyli dodatek do Gazety Gdańskiej, redagowany przez Aleksandra Majkowskiego z tym pięknym wezwaniem: to nie na ni żadny plonece pisane, że z dziną kaszeby ze świata nie znone. To jest właściwie wezwanie, które pojawia się w tej opowieści autorstwa Aleksandra Majkowskiego, a jest kontynuacją tego silnego przekonania, które było w ruchu kaszubskim, to, co Derdowski napisał w słowach hymnu, czyli nigdy do zguby nie przyjdą Kaszuby, a tego wszystkiego nie byłoby, gdyby nie Florian Cejnowa. I tutaj widzimy tablicę, która jest, a niewiele osób wie, że w Gdańsku jest tablica Floriana Cejnowy i że Florian Cejnowa był w Gdańsku, mieszkał w Gdańsku i wydawał kluczowe rzeczy właśnie w Gdańsku. I mamy przykład, tę jedną z najważniejszych książek, od której też zaczyna się sprawa i dyskusja i spór również o Kaszuby, czyli rozmowa Polocha z Kaszebą, właśnie zostaje wydrukowana w Gdańsku. Potem oczywiście mamy kolejny czas, kolejny moment niezwykle ważny, to co się dzieje tutaj w Gdańsku w okresie międzywojennym. Niewiele osób też wie, że właściwie przy działaniach środowiska polonijnego było obecnych bardzo wiele osób związanych ze środowiskiem kaszubskim. Jest tutaj zdjęcie tablicy poświęconej Franciszkowi Kręckiemu, niezwykle szlachetnej i ważnej postaci związanej z ruchem młodokaszubskim, przyjaciela Jana Karnowskiego, Aleksandra Majkowskiego, który tutaj był ekonomistą, był bankowcem, ale właściwie wszystkie sprawy polonijne przez jego ręce przychodziły, a można przywoływać postaci inne, Michała Szucy na przykład, albo księdza Kamila Kantaka, za sprawą którego powstaje Towarzystwo Przyjaciół Nauki i Sztuki w Gdańsku, którego kontynuatorem dzisiaj jest Gdańskie Towarzystwo Naukowe, czy też postać Władysława Pniewskiego, który nie był Kaszubą z pochodzenia, ależ jakie piękne rzeczy zrobił z punktu widzenia kultury kaszubskiej. Mamy tutaj kolejną edycję Gryfa z cudowną estetyką lat 30., ale mamy też antologię Morze i Pomorze w pieśni, czy też właśnie pierwszą monografię, księgę poświęconą Mrągowiuszowi, wydaną właśnie pod redakcją Władysława Pniewskiego, ale podobnych przykładów można podawać więcej. To środowisko Kaszubów w Oliwie, ale na drugim biegunie niezwykle zasłużoną, a w tym czasie dość kontrowersyjną postać Friedricha Lorenza i napisaną tutaj w Gdańsku przez niego Geschichte der Kaschuben. A więc splatały się tutaj bardzo różne wątki, ale z całą pewnością nie da się opowiedzieć Gdańska międzywojennego, życia polonijnego, życia kulturalnego, intelektualnego, edukacji, bez obecności w tym życiu środowiska kaszubskiego, czy też osób, dla których kwestie kaszubskie były bardzo ważne. Cezurą oczywiście staje się II wojna światowa. II wojna światowa, która przynosi eksterminację tych działaczy, tego środowiska, te osoby, które tutaj przywołałem, Franciszek Kręcki, Michał Szuca, to są ofiary, Władysław Piniewski, to są ofiary tego reżimu. Przynosi zlikwidowanie właściwie działających tu, funkcjonujących na tym terenie organizacji, instytucji, podmiotów. Po II wojnie światowej
trzeba to wszystko nie tyle odbudowywać, ile tworzyć na nowo. I w tym kontekście bardzo ważne są osoby, które budują niejako, czy tworzą pewne mosty pomiędzy tym, co było w okresie międzywojennym, a tym, co zaczyna się po 1945 roku. Jedną z takich osób, przecież niezwykle ważną z punktu widzenia kultury kaszubskiej, ale również kultury kaszubskiej w Gdańsku, był Franciszek Sędzicki, młodokaszuba, poeta, działacz, publicysta. On pojawia się tutaj w Gdańsku, pracuje w Bibliotece Gdańskiej Polskiej Akademii Nauk. Tam jest piękne zdjęcie przy wystawie. Jest tablica, która została mu poświęcona. Warto przecież podkreślić, że w wydawnictwie morskim, o którym za chwileczkę jeszcze powiem, również ukazują się rzeczy, które były za sprawą inspiracji, ale też Franciszek Sędzicki obecny w nagraniach Radia Gdańsk. Można by ten portret zbiorowy więc poza taką wycieczką historyczną, kiedy przyglądamy się temu, co się stało po 1945 roku, robić z różnych perspektyw, znaczy szukać tutaj różnych kluczy. Można by powiedzieć, jednym z tych kluczy mógłby być taki układ chronologiczny. Co się dzieje w bezpośrednim okresie tuż po zakończeniu wojny i w latach stalinowskich, a nie jest tak, że była pełna pustynia, nic się nie dzieje w sprawach kaszubskich w okresie stalinowskim, bo na przykład w Dzienniku Bałtyckim ukazywało się sporo rzeczy o Kaszubach i nawet po kaszubsku. Owszem, zawsze musimy pamiętać o tym, że piętno ideologii ówczesnego czasu na tym było bardzo silnie wywierane, ale jednocześnie nadal temat kaszubski był tutaj obecny. Rok 56, kolejne dekady, czas Solidarności, więc ten układ chronologiczny jest możliwy. Tak samo jak jest możliwy układ pokoleniowy. Osoby takie jak Franciszek Sędzicki, czyli te, które wychowały się, kształtowały się przed wojną, ale też wchodzą nowe pokolenia. Te, które wchodzą w dorosłość już w nowych realiach pokolenia PRL-u, czy też później równolatkowie III RP. Tacy ludzie jak ja, którzy wchodzą w dorosłe życie, w ten świat kaszubski, niemal równocześnie z wielką zmianą demokratyczną. Możemy więc szukać tego klucza biograficznego, opowiadać o poszczególnych osobach, które tutaj w Gdańsku ten świat kaszubski, sztuki, nauki, intelektualnego życia, medialnego życia, one tworzą. Możemy szukać klucza instytucjonalnego. Jakie organizacje, jakie podmioty, jakie instytucje, kto tutaj funkcjonuje, jakiego typu organizacje, instytucje funkcjonują. Tak samo jak klucz wydarzeniowy. Podstawowe wydarzenia, które tu, kaszubskie wydarzenia, które tu w Gdańsku miały miejsce albo mają miejsce nadal i wreszcie środowiskowo. Krąg akademicki, krąg artystyczny, bardzo różny, literacki, muzyczny, teatralny, środowiska dziennikarskie. Więc widać tutaj, że mogą być bardzo różne klucze, one się ze sobą oczywiście łączą i to, co chciałbym Państwu teraz opowiedzieć, to jest taka próba połączenia tych kluczy i będą fragmenty, które będą odwoływały się do różnych podejść. Właściwie na każdym z tych slajdów mógłbym mówić tak, to jest klucz pokoleniowy, to jest klucz środowiskowy, to jest klucz wydarzeniowy, klucz instytucjonalny itd., itd. Z całą pewnością nie da się opowiedzieć o życiu, środowisku, o społeczności kaszubskiej w tym okresie po 1945 roku bez przywołania postaci Lecha Bątkowskiego, wychowawcy, animatora, inicjatora, publicysty, pisarza. Ileż on środowisk, w cudzysłowie mówiąc, obsługiwał środowiska niezależne, obsługiwał środowiska literackie, artystyczne, teatralne, ale również oczywiście dziennikarskie, no i środowisko Zrzeszenia Kaszubskiego, Kaszubsko-Pomorskiego, bo w końcu był jednym z twórców tego ruchu. A dla Gdańska postać emblematyczna. To, jak ważna, świadczy o tym to zdjęcie, które Państwo widzą, czy zdjęcia, które widzą Państwo na dole. Z jednej strony zdjęcie z pogrzebu Lecha Bątkowskiego, gdzie widzimy i profesora Józefa Boryszkowskiego, przemawiającego Lecha Wałęsę, ksiądz prałat Stanisław Bogdanowicz, a po drugiej stronie mamy zdjęcie, które jest spotkaniem w domu kaszubskim w rocznicę śmierci, to jest 94 rok. To spotkanie prowadzi nieżyjący profesor Jerzy Samp, który jest patronem roku, ale widzimy
Donalda Tuska i Aleksandra Halla, czyli tych, którzy wywodzą się z dwóch różnych środowisk politycznych, a po drugiej stronie Jerzego Sampa siedzi Bogdan Borusewicz, potem profesor Józef Borzyszkowski i redaktor Tadeusz Boldłan, a troszkę dalej w tle Paweł Adamowicz. To pokazuje, jaki był świat, na który oddziaływał Lech Bątkowski, jak ważny był również dla tego życia kaszubskiego. Ale kiedy mówię o Lechu Bątkowskim, to oczywiście nie mogę nie przywołać całego tego kręgu literackiego, artystycznego, pisarzy, publicystów, intelektualistów, którzy tutaj w Gdańsku żyli, tworzyli, animowali życie. Proszę bardzo, Izabela Trojanowska, prezeska Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, ale również dziennikarka Tadeusz Boldłan. Trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie Kaszeb i późniejszych mediów, ale również funkcjonowanie środowiska dziennikarskiego bez Tadeusza Boldłana. Stanisław Pestka, poeta, pisarz, publicysta, ale jednocześnie prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Jan Piepka, nie tylko pisarz, ale też animator. Niewiele osób pamięta ten jego zespół żywego słowa, Roztrębacze, Staszków Jan, z którym to roztrębaczami objechał nie tylko tu Gdańsk, Kaszuby, Pomorze, ale był w Polsce, był właściwie ambasadorem kultury kaszubskiej, o których marzylibyśmy, aby dzisiaj tacy się pojawili, ale też Leon Ropel i mógłbym właściwie, te trzy kropki są tutaj bardzo ważne, bo moglibyśmy tę listę bardzo mocno rozciągnąć, przywołując kolejne postaci. Z całą pewnością dla powojennej dyskusji tożsamościowej o Gdańsku bardzo ważną postacią był Günter Grass. Te jego pierwsze przyjazdy, krąg osób, z którymi miał do czynienia, środowisko, z jakim się kontaktował, nie tylko rodzinne, ale właśnie to środowisko literackie, artystyczne, naukowe, działaczy kaszubskich i te jego kolejne pobyty, ale też recepcja tego, co Gdańsk zawdzięcza Grassowi i co zawdzięczają Kaszubi. Oczywiście Blaszany Bębenek, film, ale kolejne edycje, kolejne teksty literackie, czyli cała trylogia gdańska i to bardzo ważne, że w tej trylogii gdańskiej właściwie kaszubska opowieść jest jakby rdzeniem, jest nicią przewodną, jest głównym motywem, jest głównym wątkiem, bez którego nie da się zrozumieć tych gdańskich opowieści. No i to zostało oczywiście w środowisku kaszubskim docenione. Günter Grass dostał medal Poruszył wiatr od morza, medal imieniem Bernarda Chrzanowskiego. Widzimy to zdjęcie, kiedy jest profesor Gerard Labuda, jest redaktor Tadeusz Jabłoński. Kolejna postać nie ze świata kaszubskiego, ale bardzo dla środowiska kaszubskiego ważna i dla innych środowisk również, który był pomysłodawcą w ogóle medalu imieniem Bernarda Chrzanowskiego i był też pomysłodawcą pokazania tej postaci Bernarda Chrzanowskiego i nagradzania różnych osób. No i wreszcie kontynuacja. Cały czas ten Grass przewijał się i tutaj zdjęcie z wystawy Güntera Grassa, wystawy plenerowej, która stała, opowieści, to grasowanie, te gdańskie grasowania i znak zapytania. Pytanie o dzisiaj. Pytanie o to, na ile chcemy odwoływać się do Grassa, do jego motywów gdańskich, do jego motywów kaszubskich, na ile uważamy, że to, co zrobił, jest ważne z punktu widzenia naszego myślenia o sobie, naszej tożsamości. I teraz nieważne, czy się zgadzamy, czy się nie zgadzamy, czy polemizujemy, ale że jest to jakiś punkt odniesienia, że jest to jakaś postać, jest to jakaś twórczość, która jest dla nas istotna, czy też może nie, czy też próbujemy zapomnieć i wyprzeć. Sam fakt tego, co się wokół Güntera Grassa dzieje albo co się nie dzieje w dzisiejszym Gdańsku, no, jest tutaj istotnym znakiem zapytania i takim signum temporis, znakiem czasu. Ale powiedziałem i kilkakrotnie już przywołałem, że są takie postaci, które nie wywodziły się ze świata środowiska kaszubskiego, z tego naszego świata regionalnego, ale weszły w ten świat. Mówimy o Kaszubach z Kresów, o tych Kaszubach wileńskich i jedną z takich pięknych, wspaniałych postaci był Ryszard Stryjec. Trudno sobie na przykład wyobrazić redakcję Pomeranii bez
udziału w tym od strony takiej edytorskiej, estetycznej, oprawy w Pomeranii, tego, co robił Ryszard Stryjec, ale mamy tutaj piękne motywy, ekslibrysy, pamiątkowe grafiki, które były wykonywane. Ileż on zrobił gryfów. Te najpiękniejsze gryfy były właśnie, wychodziły spod ręki tego kogoś, kogo określano mianem tutaj gdańskiego Dürera. Tutaj piękna grafika z bazyliką w oliwie i ten symboliczny grób książąt pomorskich, przy których stoi, jakby pilnował, jakby pełnił straż gryf kaszubski. Piękne motywy, które są tutaj obecne. Ryszard Stryjec cały czas właściwie gdzieś poprzez tę swoją estetykę jest tutaj mocno funkcjonujący. A drugą taką postacią, której rok będzie w przyszłym roku, która będzie patronką przyszłego roku ogłoszoną przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, jest Róża Ostrowska. Z jednej strony pisarstwo, wyspa, z drugiej strony spektakle teatralne, w tym tragedia o Bogaczu i Łazarzu, a z trzeciej strony coś, co Róża Ostrowska zrobiła i coś, co było najpopularniejszą książką o Kaszubach przez wiele lat, miało kilka wydań, a jednocześnie, co dzisiaj może być dziwne, wywołało bardzo duże poruszenie, takie właściwie perturbacje polityczne, czyli Bedeker kaszubski, bardzo popularna pozycja. A więc Róża Ostrowska, niezwykle ciekawa, twórcza, niespokojna, jednocześnie piękna i w sensie fizycznym, i w sensie duchowym postać o dość tragicznym losie, uwikłanym też te polityczne spory, marzec 1968 roku. To też jakby ten kontekst, w którym sprawy kaszubskie tutaj w Gdańsku się pojawiały. I tych przyjaciół, którzy nie byli ze świata kaszubskiego, ale tutaj w Gdańsku weszli w ten świat kaszubski, zrobili dla środowiska kaszubskiego bardzo dużo, współtworząc te kręgi intelektualne, artystyczne, naukowe, akademickie. Takich postaci było dużo. Proszę bardzo, Franciszek Mamuszka, Marian Pelczar, dyrektor Biblioteki Gdańskiej Polskiej Akademii Nauk, w której tyle przecież rzeczy się wydarzyło. Władysław Kirstein czy Franciszek Fenikowski, a pewnie tę listę moglibyśmy wydłużyć. Skoro mamy o sztuce, to trzeba przywołać te środowiska artystyczne. Z jednej strony widzimy tutaj przy pomniku Wawrzyńca Sampa, przy pomniku Świętopełka Wielkiego, ale tych dzieł Wawrzyńca Sampa, jednego z tych trzech braci Sampów, którzy współtworzyli powojenną gdańską kulturę. Wawrzyniec żyje, jest twórczy, aktywny, piękne rzeczy zostawia nam w przestrzeni Gdańska i nie tylko Gdańska, bo przecież warto powiedzieć, że i pomnik Józefa Wybickiego w Kościerzynie jest jego autorstwa. A po drugiej stronie mamy niezwykle ważne, piękne kreacje Mariana Kołodzieja na dole, pomnik, który właściwie jest pomnikiem duchowym, ten pomnik, w którym był ołtarz papieski w 1999 roku, ale przecież pamiętamy ołtarz papieski na Zaspie i niezrealizowane pomysły, które bram gdańskich, ta wielka tradycja gdańskich bram, kiedy królowie wjeżdżali do Gdańska, mieszczanie stawali na głowie dosłownie, uważali za punkt honoru stworzyć wielkie, wspaniałe, powitalne bramy. Marian Kołodziej do tego nawiązał i stworzył kilka projektów, w tym również bramę kaszubską, ale te bramy w 1987 roku na przyjazd papieża nie zostały zrealizowane, ale pozostały jako dzieła artystyczne, jako dzieła zamierzone i na okładkach Pomeranii one widniały. Ten świat artystyczny związany ze światem kaszubskim jest dużo bogatszy. Przywołuję tutaj Włodzimierza Łajminga, syna pani Anny Łajming, ale również i wśród rzeźbiarzy, malarzy można by tych postaci przywołać dużo więcej. To wszystko w jakiejś mierze było spajane przez instytucje, przez środowisko, przez organizacje, przez ten krąg, który był animatorem, czyli Zrzeszenie Kaszubskie, potem Kaszubsko-Pomorskie, zjazd Zrzeszenia
odbywa się właśnie w Gdańsku, 56 rok i potem kolejne kluczowe wydarzenia, które dzieją się tutaj za sprawą Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i ten matecznik, to centrum w postaci Domu Kaszubskiego otwartego w 1993 roku, ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie przywołał tego, co Lech Bątkowski nazywał podchorążówką, czyli klub studencki Pomorania, iluż działaczy, iluż pisarzy, iluż artystów, ile animatorów weszło właśnie ze środowiska klubu studenckiego Pomorania, działającego do dnia dzisiejszego. No i właśnie ten klucz wydarzeniowy, to niezwykle ważne wydarzenie w czerwcu 1992 roku, kiedy Gdańsk po raz pierwszy właściwie rozbłysnął barwami kaszubskimi. Flagi kaszubskie były wtedy właściwie wszędzie. Po raz pierwszy na masową skalę. Dla wielu ludzi to było zaskakujące. W Domu Technika główne wydarzenie tego drugiego Kongresu Kaszubskiego i nie bez kozery taki był właśnie tego tytuł Przyszłość Kaszubszczyzny. Tutaj profesor Bożyszkowski wygłaszający kluczowy referat programowy, ale tych wystąpień kluczowych było więcej. Profesora Gerarda Labudy, księdza profesora Janusza Stanisława Pasierba, również Donalda Tuska. I właściwie do dnia dzisiejszego realizujemy dokument programowy, który wtedy został wypracowany. Tam są pewne zobowiązania, któreśmy na siebie przyjęli i robimy. Drugim takim akordem bardzo ważnym, 2008 rok, zjazd Kaszubów w Gdańsku, wystawa, która była w ratuszu głównego miasta. Jakby wróciliśmy po tym zjeździe Młodokaszubów w 1912 roku, w 2008 roku kolejne wydarzenia, które się tam dzieją na głównym trakcie, królewskim trakcie Gdańska, ale również Dzień Jedności Kaszubów, który jest zainicjowany pod fontanną Neptuna, czy też Gdańskie Dni Kaszubskie, które od kilku lat organizujemy i pewnie takich punktów kluczowych, wydarzeń, które się dzieją w przestrzeni Gdańska moglibyśmy podawać więcej. No i instytucje, część z nich już przywołałem, Wydawnictwo Morskie i na przykład ta wydawana Biblioteczka Kaszubska. Dla niektórych może to być zaskakujące, że tak, w okresie głębokiego PRL-u ukazują się kluczowe dzieła literackie, tutaj właśnie w Gdańsku za sprawą Wydawnictwa Morskiego. Mamy Aleksandra Majkowskiego, mamy Jana Karnowskiego, ale też oczywiście gdybyśmy się cofali, Nadbałtyckie Centrum Kultury, wcześniej Wojewódzki Ośrodek Kultury, a jeszcze wcześniej, na samym początku, w połowie lat 50. Wojewódzki Dom Twórczości Ludowej. I gdybyśmy zaczęli opowiadać, jakie to rzeczy kaszubskie stały się za sprawą WDTL-u, WOK-u, NCK-u, to lista byłaby bardzo długa i też wiele osób, które były związane. Jerzy Kiedrowski, Stanisław Pestka i moglibyśmy tych osób przywołać dużo więcej, czy też właśnie wydawany przez WOK biuletyn metodyczny Ziemia Gdańska, kilkadziesiąt tomów, ileż tam jest materiałów o życiu kaszubskim, o kulturze kaszubskiej, o działaniach instytucjonalnych kaszubskich, o twórcach kaszubskich. I tak, to wszystko działo się w tym okresie PRL-u, czy też jeszcze jedna bardzo ważna instytucja, czyli instytucje muzealne. Dzisiaj Muzeum Narodowe, czyli jego poszczególne oddziały. Tutaj mamy bardzo ważną postać dla kultury kaszubskiej Longina Malickiego i tworzącego Muzeum Etnograficzne w Oliwie, ale też przecież i Muzeum Archeologiczne, i Muzeum Gdańska. Dawniej i dzisiaj kluczowe wydarzenia muzealne, które się tutaj działy. 92 rok przywołałem drugi Kongres Kaszubski, wystawa Kaszubi i ich dzieje, która towarzyszyła temu kongresowi w Pałacu Opatów. Duża wystawa, przeglądowa wystawa dotycząca twórczości i historii Kaszubów, ale dzisiaj, sprzed kilku miesięcy możemy przywoływać też tę wystawę Nasi chłopcy o przymusowej służbie Polaków w Wehrmachcie, mieszkańców Pomorza, która przecież opowiada naszą historię, ale podobnych przykładów mógłbym przywoływać dużo więcej i też organizacje
powiedziałem o Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim, o Klubie Studenckim Pomerania, ale przecież były organizacje, z którymi bardzo ściśle współpracowaliśmy. Nie byłoby badań, kaszubskich badań, tutaj przywołuję i pokazuję monografię socjologiczną, pierwsze właściwie tego typu badania, gdyby nie kolejne dyskusje, które odbywały się w Gdańskim Towarzystwie Naukowym. W latach 80. dom na ulicy Grodzkiej, kamienica na Grodzkiej, siedziba Gdańskiego Towarzystwa Naukowego, to był właściwie nasz matecznik. Myśmy tam przychodzili, debatowali, dyskutowali o Pomorzu, o Kaszubach, o kulturze, o historii, o tożsamości. Z tego pojawiały się bardzo ciekawe projekty i bardzo ciekawe postaci. Skoro powiedziałem o tych osobach w kręgu artystycznym, literackim, medialnym, które nie były ze świata kaszubskiego, ale dla Kaszubów zrobiły bardzo wiele, to przywołam też w świecie naukowym postać profesora Marka Latoszka, redaktora tegoż pierwszego tomu, inicjatora tych badań kaszubskich. To, co wiemy o nas, o sobie w badaniach kaszubskich, to właśnie w dużej mierze zawdzięczamy Markowi Latoszkowi i temu zespołowi socjologów, który on wokół siebie skupił, a tam na tym zaproszeniu były też takie postacie jak na przykład dr Olgierd Sochacki, jak powiedział o Kaszubach wileńskich, to właśnie Olgierd Sochacki, z tym pięknym zaśpiewem, melodią języka, którą cały czas słyszę, właśnie wileńską, a tak mocno, tak sympatycznie wchodzący w świat kaszubski. No i oczywiście nie byłoby tego wszystkiego bez takiej wspólnoty komunikacyjnej. Znaczenie kaszeb wydawanych tutaj przez kilka lat w Gdańsku, redagowanych, stworzonych przez Tadeusza Boldłana, ale jakże szerokie grono osób wokół kaszeb było skupionych. Potem zainicjowany przez Izabelę Trojanowską, najpierw Biuletyn Zrzeszenia Kaszubskiego, potem Pomerania, ukazująca się do dnia dzisiejszego w panoramie wydawniczym, kulturalnym, artystycznym, literackim, intelektualnym Gdańska, Pomerania, ukazująca się nieprzerwanie, z krótką przerwą na stan wojenny od 1963 roku, no to przecież jest pomnik, kaszubski, pomorski pomnik tutaj w Gdańsku, ale też takie rzeczy jak z jednej strony miesięcznik Litery, czy też ukazujące się komunikaty Zarządu Oddziału Gdańskiego, a pewnie przykładów tego typu medialnych oddziaływań byłoby dużo więcej. Nie dało się pokazać w formie wizualnej, bo należałoby puścić to w formie dźwiękowej czy audio, to co robiło Radio Gdańsk i kiedyś w okresie PRL-u i to co się stało za sprawą zrzeszenia i za sprawą tych osób, które były zaangażowane, aby stworzyć audycję radiową w Radiu Gdańsk i znowu mogę przywołać z jednej strony osobę, która jest ze środowiska kaszubskiego, Leszka Szmidtkę, i osobę, która nie była ze środowiska kaszubskiego, ale która dla stworzenia audycji kaszubskiej wniosła ogromny wkład i ma wielkie zasługi, nieżyjący już Dominik Sowa, i też audycje w telewizji i kolejne przepoczwarzanie się tych audycji, a przecież mógłbym tych nazwisk przywoływać tutaj więcej, jeśli mówimy o telewizji, to przede wszystkim Izabela Trojanowska. Sam jestem związany ze środowiskiem akademickim i tych akademików kaszubskich, czy związanych z Kaszubami, robiących coś dla Kaszubów jest bardzo wiele, ale na pewno nie można nie przywołać postaci profesora Andrzeja Bukowskiego. Trudnej, niejednoznacznej, często kontrowersyjnej postaci, ale jego zasługi dla badań, dla udostępniania wiedzy o Kaszubach, o Pomorzu, jego zasługi są niezaprzeczalne. Regionalizm kaszubski, który do dnia dzisiejszego czytamy, to jest jego doktorat, ale też przykładów można by podawać więcej, plus zasługi instytucjonalne jako rektora Wyższej Szkoły Pedagogicznej i osoby, która była bardzo mocno zdeterminowana, bardzo mocno zaangażowana, aby utworzyć w Gdańsku uniwersytet, co udało się w 1970 roku. Ale też trzeba o nim pamiętać jako opiekunie i wychowawcy kolejnych pokoleń badaczy. Jeśli przywołałem Jerzego Sampa, czy przywołam profesora Drzeżdżona, no to przecież to były postacie, które wyszły spod ręki Andrzeja Bukowskiego. Kiedy powstaje uniwersytet, to wokół tego uniwersytetu pojawiają się nowe osoby, inne osoby, ale uniwersytet też dba o to, aby doceniać tych, którzy dla sprawy kaszubskiej, dla wiedzy o Kaszubach wnieśli ogromny wkład. To dlatego właśnie
doktorem honoris causa zostaje ksiądz dr Bernard Sychta za jego pracę naukową, ale przecież nie możemy pomijać jego pracy artystycznej. Ale w katalogu doktorów honoris causa Uniwersytetu Gdańskiego znajdziemy też takie postaci jak profesor Gerard Labuda czy jak profesor Hanna Popowska-Taborska. One też, te postacie, współkształtowały intelektualne, akademickie, naukowe środowisko Gdańska. I wymieniłem te postaci z przeszłości, część z nich nie żyje, część tych osób jest nadal wśród nas, reprezentujących bardzo różne światy naukowe, akademickie, bardzo różne dyscypliny, różne uczelnie. Ta lista jest tutaj wielokropkowana, o każdej z tych osób i ich zasługach można by wiele powiedzieć. I kusi mnie, ale oczywiście nie będę tego tutaj opowiadał, ale chodziło mi tylko o to, żeby zasygnalizować, że ten świat był bardzo różnorodny, właśnie pokoleniowo, jeśli idzie o dyscypliny, jeśli idzie o uczelnię, jeśli idzie o dorobek, jeśli idzie o pozycję naukową, o zasługi instytucjonalne, bo są tutaj rektorzy, dziekani, inicjatorzy różnego rodzaju projektów, rozwiązań, które wchodzą w świat akademicki, autorzy kluczowych opracowań, autorzy kluczowych monografii, realizatorzy projektów badawczych itd., itd. Tym, co skupia to środowisko akademickie, jest Instytut Kaszubski. Będziemy w przyszłym roku obchodzić 30-lecie działalności Instytutu Kaszubskiego. Nie tylko oczywiście osoby z tutaj Gdańskiego czy Trójmiejskiego Ośrodka Naukowego, choć one stanowią rdzeń, ale wielość różnych osób z kraju i spoza granicy i mnogość rzeczy, które wydarzyły się w świecie naukowym za sprawą Instytutu Kaszubskiego, wydawnictwa, różnego rodzaju konferencje, sympozja. Jesteśmy obywatelskim think tankiem, realizujemy projekty badawcze, przyznajemy nagrodę imieniem Gerarda Labudy, 4 edycje, w przyszłym roku będzie 5. edycja, bardzo ważna, humanistyczna nagroda, realizujemy podróże studyjne itd., itd. To są przykłady tego, co udaje się zrealizować. Biblioteka Pisarzy Kaszubskich w przyszłym roku 20 tomów, 20 tom się ukaże, dzieł literackich, najważniejszych dzieł literackich w naukowym opracowaniu, ale też Gniazdo Gryfa, słownik tradycji, mitów, legend, który dzisiaj przekształcił się w Kaszubopedię, która dzisiaj jest w wersji polskiej, w wersji kaszubskiej, a w tym roku zainicjujemy również wersję angielskojęzyczną. Tłumaczenia kluczowych dzieł mamy Izydora Gulgowskiego, monografie, które się ukazują i oczywiście to dzieło, z którego szczególnie jesteśmy dumni, czyli Historia Kaszubów, zainicjowana w 2006 roku wydaniem 1. tomu autorstwa profesora Gerarda Labudy. Można by więc powiedzieć, że Kaszubi, bądź też osoby związane ze społecznością kaszubską, czy też osoby, które interesują się Kaszubami, zawsze współkształtowali oblicze intelektualne, artystyczne, duchowe, medialne Gdańska. To widać zarówno w okresie przed I wojną światową, przed II wojną światową, ale szczególnie widać to po roku 1945 i widać to również po 1989 i widać to również współcześnie. I jestem przekonany, że w przyszłości to się nie zmieni. Dziękuję bardzo.